Le rôle m'a été offert comme on tend un couteau par la lame. Précis, lourd, irrévocable. Le comte V. Un homme qui sourit en trahissant, qui aime en détruisant, qui vit dans l'ombre des autres. J'ai lu le texte. J'ai mémorisé les répliques. J'ai cru que le masque se posait le soir et se retirait le matin. Je me trompais. Le piège se ferme. D'abord, ce fut la voix. Une octave plus grave, un rythme plus lent, puis les gestes. La main gauche qui se crispe sur les poignets, le regard qui fuit avant de revenir. Je me suis surpris à répondre à ma femme avec les mots du texte, à marcher dans la rue comme sur les planches, en comptant les pas, en attendant les répliques. Le metteur en scène souriait. « Tu deviens lui », je l'ai cru flatteur. L'acteur s'efface. J'ai rejoué la scène du jardin, celle où il avoue son crime à la lune. Je l'ai faite dans mon salon, à 3 heures du matin, sans costume, sans éclairage, juste la voix, les mêmes mots, les mêmes silences. Ma femme a reculé, j'ai tendu la main, comme dans le texte. Elle a compris. Moi, non. La fiction ne se jouait plus, elle se vivait, et elle ne demandait plus de spectateurs, juste un corps. J'ai essayé de m'arrêter, de jeter le script, de ne plus répéter. Mais les scènes sombres sont venues à moi, dans le métro, dans la salle de bain, dans le regard des inconnus. Le comte n'était plus un rôle, c'était un locataire. Il respirait par mes poumons, il pensait par mes nerfs, il attendait le dénouement. Et le dénouement, dans la pièce, c'est la chute, la vraie, celle où le personnage réalise qu'il n'a jamais existé. Juste une ombre habitée par un homme vide. Le rideau tombe. Je ne sais plus où commence le texte, où finit la vie, où je suis, je marche, je parle, je vis les scènes, sans public, sans lumière. Juste la répétition infinie d'un destin écrit par un autre. Peut-être que c'est ça le rôle de ma vie. Pas de le jouer, de le devenir, jusqu'à l'effacement, jusqu'au noir, jusqu'à ce que le masque respire à ma place. Merci d'avoir partagé ce cauchemar. À très vite dans l'ombre du prochain secret.